Mathata a megolo mo diprofenseng di le 3 a bakile tlhaelo ya metsi mo baaging ba Mahikeng bao ba ileng ba tlhoka metsi sebaka sa dibeke di le 2 mme le fa tota puso e lekile go ka tsereganyo eo e nnile ya nakwana mme gape baagi ba iphitlhela ba sena metsi mme ba shakgetse. Kgang ya go tlhoka metsi e botlhoko thata because metsi ke so se re tshelang ka sone and then batho ba se dibeng ba gata ka ditshwanelo tsa gone. Ga gona metsi ne ke tlo nwa metsi mo Mega City. Metsi a re boleile thata ka go no yana re tlhoge palla go tlhapa re palla go tlhatswa no yana. Mokgatlho wa badiri ba mmasepala Samuwari Sedibeng Water e dirile maikano a go ikamaganya le tumalano ya dipuisano tsa amanzi. Re kopile tshwarelo e bile re a tshepisa hore ha hona mohlang re tla hlola re bile le interruption ya metsi as long as employer respect collective bargaining. Go ya ka lephata la tsa metsi di mmasepala di le 2 kwa Free State le tse 5 mo North West mme di le 7 go tswa Northern Cape di kolota Sedibeng Water di bilione tsa diranta. Ke Mpho Lepedi wa dikgang tsa SABC Mahikeng.